Theklangso Thedong PWD atovar langroi plangdet ke JJM scheme kipi kasa-oi. Sonsi Deithor adunghet Theklangso Thedong atovar lake PWD atovar lo, sitame pini arni lake langroi plangdetlo. Bangso langroi keplangdet ke non BJP sorkar pen keduk kelak arat atum aphan isi akejoi pen adontin along ta lang kepaklo damverji pu ajoinesi pini arni alam chak ateng pen Deithor Police Station keparlo Theklangso Thedong arat aphan ta JJM scheme pilo. Bangso ajok rat atum ning aronglo sitame JJM scheme keklempi abang contractor atum keklem abang kapasa-oi pen ajoksi alang pongvak-etlo. Bangso ajok rat atum ke langjun longlesi PWD road alongsi li-etlo. Bangso ajoksi langroi plangdetlo. Bangso ajoksi tovar ta hingno laplo. Gari motor vek athai avepinlo pusi hadak arat pen pherangke atum athengno nangchethandun. Lapen ke abatai batailo social media along kepaklang lapen contractor aphan ta kachiningri onglo. Lasi nelitum Theklangso Thedong arat atum aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang ta nelitum aphan kopine ning ke-oi tong kedokoklo ne kopilo ne, nelitum akesung nangpejokjedet ke. Lasi non nelitum Theklangso Thedong arat atum ke non laso adak jongsi JJM scheme prapjin pen nangpaklemkle lapen ajat action ta contractor aphan en-e le pute, nelitum Theklangso Thedong arat atum ke non nangkeleji MP kilik ahut ke vote jokje pusi hadak arat atum pen klardak pen pherangke atum kahumri dam ahut nangchethandun. Tangte pherangke athengno kaningje alam arjusinang. News Desk Report, Karbi Anglong 24x7 News. Bangso PWD road along kopi apotsi la-an langroi ateng plangdetlo, labangso aputhak thantha. Langroi plangdet mane laso apep kechokche pulo mane alang hadak pen nangle dubor nanglelo na pulote ira dak nangbak jamlo, inghang jamlo. Mane isi rim ong ma di inghangdet. Alang bisi julo pute ke ako kepip da dai ya asap asap si ingchun chon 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 che. Kangthun ta ingchun chon chon. Ingchun chon chon chon. Anke kepip ta? Kepip ta la non nanglitum theklonglo. La-an avelo. Iphut ta ave di? Iphut ta ave. Ke laso ateng masi ke inut-etlo. Accha, labangso ha keklem kecheng pen ta kan kahingno loklo ma? Ajahak ke bonai det do. Nelitum si chi-ordamlo ajahak ke. Nangtum si ordam. Oh, bonai dam talo. Apulo. Ante non aphi lahai pipe kehingno kado ya batai batai abare bare news along klanglo. Ante la kachibonai atum vang ma? Chiklo jon pen iti matuni nang vangpo theklongle lake. Vang ne vangve ne sita nelitum si chibonai ponbomlo. Kebonai theklongle. Theklongle. Non pipe vak laplo rong mane PWD road along tovar along abang ke langroi plangdetlo di. Plangdetlo lake. Ante labangso aputhak nangtum la non Karbi Anglong kachari pon kethe keding atum aphan CEM atum aphan nangtum ahin pen pilo choningri kangtung? Choningri kangtung mane laso alang jongsi kipi pame pulote pali jam longledet te pu ajatlo mane ahem hem mane ajahak atum ke aso li jam pu di hala akorong ta ajahak atum avedetlo. Sesok mu avedetlo lapuson nai. Dak erong vet ma la-an arong ta lapuson kesung? Lason lo kadokave ta lo. Kadokave arong ta lason di? Ha, saru rong an ta lapulo. Adha rong ta lapulo. Koni tim longre laso pipe keli an ke lapulo. Apipe ko-an an bak theji? Apipe ke ajahak ke la main road abang the tantun, la rong abang si asap. Chichi vet di? Laso ateng lo jo. Ing-ar-o ma la ko? Ing-arlo. Ako meter chichi ke la. Oh. Choro parpiklo. Na, thanpo.